1872. El Atlántico. Un barco es encontrado navegando, completamente solo. La mesa está puesta, la comida intacta, pero no hay ni un solo alma a bordo. Las pertenencias de la familia están aquí, incluidos los juguetes de los niños. El diario de navegación termina de forma normal. Las páginas siguientes, vacías. La goleta estaba en perfecto estado, con comida y agua para meses. ¿Qué fue tan aterrador que hizo que una familia entera abandonara su barco para nunca ser vistos de nuevo? El misterio de la Mary Celeste. La respuesta se la llevó el mar.